Hola, buenas tardes. Mi nombre es Beatriz González. Soy estudiante de la Universidad Politécnica de la Zona Metropolitana de Guadalajara, de la carrera de Terapia Física, y les voy a hablar un poco sobre la circulación mayor y menor y los ruidos cardíacos. Es aproximadamente del tamaño del puño de una persona y pesa 454 gramos y está ubicado en el mediastinio inferior. El corazón cuenta con 3 capas, que si las ves de afuera hacia adentro, sería el epicardio, el miocardio y el endocardio. Y posee 4 cavidades. Y bueno, pues en este dibujo se pueden mostrar las 4 cavidades, que vendría siendo el ventrículo derecho, el ventrículo izquierdo, el aurícula izquierda y el aurícula derecha. También en esta imagen se puede ver la vena cava superior y la vena cava inferior, la arteria aorta y la arteria pulmonar. Y bueno, pues cada uno de estos orificios son cámaras receptoras y otras son cámaras de descarga. Y aunque se trate de un solo órgano del corazón, trabaja como una bomba doble. Trabaja pulmonar el lado izquierdo como la bomba del cuarto sistémico o circulación menor. Y por último los dejo con una imagen de la circulación menor y la circulación mayor, que se pueden mostrar los capilares pulmonares y los capilares sistémicos.